étalé sur les allées de Gorée. J'eus ratiociné à l'excès, eus réécrit la tourmente de l'histoire marginalisée et le vécu satané de nos vieilles barbes exhumées. Dans la pénombre du livre obscur de nos avalanches, 1000 myriades de ratures se furent écrites de la plume. Des creux où ruisselèrent les larmes de notre mal-être, se furent écrits les morsures et les châtiments nègres des frères esclaves. La patinoire de ce noir drame eût glissé dans le reflet de mon autre moi. Ce soir, j'eus entendu des grabuges de douleur, de cris agorés. Mon sabbat se fut noyé dans le tumulte, dans le déluge où se furent mortifiées les ailes brûlées de mon libre arbitre. Naquirent des corbeilles de cimetière dans le prorata de nos blessures. L'horloge eut crépité un tic-tac, tic-tac. Gorée, ce fut la décharge où l'ignominie de l'outrage eut brandi l'étendard de la souillure. La mémoire de l'histoire est nègre et désuète, de celle d'Aimé Césaire, des poètes en pair à celle des frères traîtres. Naguère ruisselèrent de noir, au-delà de la lisière des tueries de race, les ténèbres lumières de la traite négrière, les larmes des fleuves de misère, les drames des mers amères, les déserts et les banquets funestes qui vainement lâchèrent du lest. Vécurent dans l'apocalypse de plus d'un chapitre de mots négriers, le cauchemar raciste et l'identité noire, le silence meurtrier de nos cris en apnée dans une pluie de mots guerriers. Lyriciste nègre ou éclectique philosophe, à l'encre d'une plume belliciste, sur la potence d'une vie de servitude où trônèrent nos reliques, j'écris la barbarie des frères à la peau claire, l'onirisme de l'Éden, peut-être ou peut-être pas la négritude, mais le reflet réaliste d'une vie d'amertume. Même devant le marchand de sable se fut vu le marchand d'esclaves. L'alarme funeste eut bercé nos airs de détresse, et les chants célestes pleurèrent à l'oculaire les peines de nos pères et mères, les attitudes burlesques de nos seigneurs et maîtres. Noir dans le chant d'un esclave, l'autorité morale fut lynch, blessant l'orage de nos fuites vaines et vespérales. Les cœurs de lion des sauvages blancs naguère eurent spité les larmes de nos cieux vétustes. Peint d'un espoir de liberté, nous eûmes été les doigts d'un poing serré comme une armée. Mesdames et messieurs, bienvenue à Gorée. À présent, il faut que vous sachiez le caractère mobutesque des couloirs de nos Afriques. Brûle-t-il mes mots dans le feu de l'oppression? Arabise-t-il au rythme dantesque de nos carcasses usées? Marche à volo dans les couloirs de nos Afriques, où à l'urgence frères nègres et noirs sont les architectes de la loi de Talion. Fut-il grand ou géant, ces Xénophants, l'hymne du diable berce le cœur de lion de ce mobutesque président. Les mots enragent, m'engagent et déchirent mes murs de sang, les drapeaux blancs de démagogues et de camps clairvoyants. Sur les sombres allées des dictatures noires, à l'oculaire des faibles, puissants seigneurs, gravataires, esclaves noirs, se vomit sur ces tisserands des tyrannies arabisantes, les oracles crépusculaires des monarchies macabres. Que sur ces chirurgiens du diable, de leurs nègres et pères xénophants s'écrivent la déchéance, le non-fleurissement des fleurs du mal, au sang d'un prolixe parolier, au rythme de l'accordéon. Au cœur de ce couloir, les remparts sont nos trous de larmes. En y entasse, brasse des masses dans des tueries de race. Je suis le témoignage vérace à l'oralité d'une plume péremptoire. Dans l'encrier des mots, c'est au désuet continent des frères esclaves ou continent noir,
où l'ethnocratie épouse désormais le grill. Aucun vil dictateur n'est assez docte pour m'écrire en réplique quelques lignes. Je vous écris un texte revolver, avant peut-être de mourir les yeux ouverts, qui le prennent tel un testament rebelle ou une éloquente vérité sanguinaire. Au nom de la grande nuit, du slam et des arts connexes, c'était ça Nathanaël des lettres, et on est en slam. Merci à Nathanaël des lettres.